Hi vawizan ring nawna tieng dei kan zuk inhmu khawm a tieng ka ti. Chu hla thu vel kan hril kan hril an le. Love song pakhat inlar ve deu el. Ka sui lungdumtu ka rose par mawi ti hla kha, hla thu vel kha kan hril kan hril le khan hi. Kan ring nawna tieng dei kan ruolpa Pu Dina kan ti hlak a, ama hi. Tlangval chu a nia, tlangval Dina. Ama hin, ama lo phuok a ni zing a, phuok dan vel hai kan zuk indawn vel an chu. A kha len keini khawm kan lo beisei naw a, kha ang hla inril le. I mei ding hla thupui fun ṭha ve deu. A lo phuok dawk kha kan ring naw chu, ama hi thu le hla tieng pang chu an ril a chu, khang ang hla kha lo phuok kha kan beisei phak naw reng reng a, hi ka ruolpa hi chu sai hai len. Ana chu ama phuok, kan ruolpa phuok hi lo ni zing a, a phuok dan thu vel kha. Tawiten, mani maw, mi zuk hril pek ve reng reng sien la, san chu hla kha lo inlar ve le, eini khawm ei lo ngai nasa ve thei le khan, guitar ei perai sak ve hlak le khan. A kha lai vel kha, ieng ang taka hung phuok dawk am a ni ding, ieng le inzawma hung phuok am a ni ti kha, mi zuk hril pek met sien la, ṭha a ni, mi zuk hril pek rawh. Aw, kha hla kha, a lo sawt ve ding el ta, kum chu ka zuk hriet naw a. Kan voi khat tleirawl hung suok bawr lai vel kha a nia. Khang lai vel khan hi love letter kha ziek kha ei la ur khawp el a. Khang hun lai vela love letter hai ziek vel le love song hai ngai ngun lai vel tak tak khan a. Khang lai vel khan lungrila an ram tina hung inlang vel a. Kan ruolhai ngaizawnghai story hai dam kan zuk ngaithlak vel khan. Kha taka inthok khan hla phuok kha kei khan hung inlang thut a. Kha taka kha hi ka sui lungdumtu ka rose par mawi ti hi. Keiin ka ziek a nia. Kei ka phuok ngei a nia. Chu chu ana chu khang lai khan hieng anga ṭha taka video album hai siema thaw a la um naw a. A la harsa ve lei khan. Kha lei khan kan siem thei naw a, khang khan guitar le sak dawk dawk khan lo um a. Kha bak kha va sak ta lo khan a um naw a. A hnung kha ka va hriet zui ta naw a. Ana chu ṭhalai iemani zatin kha kha hla kan hung dit a. An sak kan sak hlak a. Chu chu hnung chun tu tieng hin ka ngaituo a. A hla khawm kha chang li chen ka phuok a nia. Ana chu an i sak kha chang khat, chang hni le thunawn ang chauin an sak. Ana chu khawm chu an hla sak khawm kha, a thu kha an hung thlak met a. Ka phuok ang tak, i phuok dan ang tak kha a ni ta naw a. A thu kha a lo dang met a. Khang lai vel kha tu tiengin ka lungrila chun ṭha deua la ziek dawk, la ziek ṭha a, la sak dawk ni sien la ti hi ka nuom dan thu a ni nih. Chu chu umzie tak chu, nang story an thoka phuok lak dawk chu a ni chuong naw, a ni chuong naw, aw. Chu khang vel love letter ei ur lai vel a thoka khang vel. In ruolhai story vel, in hril in hril an thoka, nang khawm i hung rem kha nia. Amiruokchu tuta i zuk hril ang chun, a hla khawm chu i zuk ziek dan ang tak chu an tling zo ta naw a. Tling zo ta naw aw. Tuin nang khawmin hung remake a mi maw, hung siem zo lo lo a. Ṭha deua music video hai le hung siem thar chu i lungril deu tina. Aw, ka lungril a nih. A ṭha lawm a um e. Rak ku chu i zuk inhmu a i har hei hoi la. Chuong a ni chun, chuonga ṭha deua la ieng khat ṭhat ding chun chu ṭha deuin bei tum ei ta ti ro maw. Tuin chu ei inhriet tawl ta bawk le ieng khat bawk a. A kha. Lai, tu am a na saktu kha? Kha kha hung sak dawk hmasa pawl kha. Am sak dawk hmasa tak chu. Tu hin chu pastor ni ta. Pastor Emmanuel. A ni nih. A music kha nal ve hlak lei khan guitar ei te kha. Ei zuk dek ko hlak ve hlak lei khan maw. Ei lo ngai nasa ve ten chu. Ei tieng deu an vawizan ei beisei naw na tieng deu ama lo phuok a ni thu i zuk hriet a. Chawp le chil deuin hi footage ro hmaina kan leng a. Kha kha chu lei chun chawp le chil deu hlekin indon ang deu, interview ang deu, interview tak tak ni si lo maw, gawp hma lama thu khawchang fe dan le hma tieng pei hma lak dan ding kha ei zuk hril tlang reng reng kha ni el a. A kha vel lei khan tu hin a hla khawm chu chang li chen i phuok dawk, i ziek dawk a nia. Chu ngai chu nang khawmin hung rem ṭha ta. Mumal deu hlek ti lei ti maw. A lo hmasa kha mumal naw a tawk tina ni loin. Chang neka mumal meta hung thaw a. Hung set rem ṭha, hung bei thar nawk chu i tum deu tina ni ti. Thu le hla, an le hla dang reng reng dam phuok dam i nei sa reng reng am? Aw, khang hun lai khan hla kha pathum vel ka ziek dawk a. Pathum maw? Ana chu pahni kha, a hla ziek ka pek kha, khaw laia kan siem a ni kan hmu zo naw a. Tuta ka sui lungdumtu ka rose par mawi ti char hi kan lo buoipui rak a khang lai huna khan. A danghai kha kan siem thei naw a. Chu chu, Khang ka phuok danghai kha chu kei khawmin ka zuk hriet thei ta naw a. Khanghai kha chu an hmang sawng a ni la. Tulai hun hi ni sien la chu, khanghai khawm kha ṭha takin a fe ka ring a. Chu chuong lai vel chu ka la zuk hril sa lawk ni raw se. Lawm a um e. Hma tieng peia dingin beiseina insang tak le lo nghak phawt ei ti maw.